Былыргы дьыллар мындааларыгар, урукку дьыл уорҕаларыгар турук таас хайалаах, охтон бараммат мастаах, уолан көҕүрээбэт уулаах, ойон тахсар күннээх диэн тылларынан Бөртө Боотур олоҥхо саҕаланар. Олоҥхо нөҥүө саха норуотун олоҕун, сиэрин-туомун, үгэстэрин билэбит. Бөртө Боотур олоҥхону Уйгулаана Иванова төрөппүт ийэтинээн Айна Михайловналыын кыттыһан айбыт олоҥхолоро буолар. Олоҥхо оҕолорго ааҕарга суруга кылгаһынан, өйдөнөрө судургутунан олоҥхону саҥа өйдөөн истэр ааҕааччыларга сөрү-сөп түбэһэр. Бөртө Боотур олоҥхону аахтаххытына, Сахабыт сирин айылҕатын, олорон ааспыт олоҕун билиэххит. Олоҥхо саха тыла кэрэтин, баайын кэрэһилиир саха чулуу уус-уран тылынан айымньыта буолар. Онон күндү ааҕааччы, олоҥхо диэн өбүгэлэрбит кэлэр көлүөнэлэргэ олоххо сырдык хараҥа күүстэр баалларын биллэрэр, үйэлэри уҥуордаан кэлбит кэс тылларын курдук ылынан, сырдыкка эрэ сыстан, айыыларбыт хас биирдии киһиэхэ иҥэрбит сырдык тыыннарын, сахабыт сиэдэрэй баай тылын кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар харыстаан тиэртэхпитинэ, омук быһыытынан хаалыахпыт, үүнэргэ барыахпыт.